Et on peut faire une petite recette, et je vous propose de faire tout de suite une recette du Poitou. On va faire un tourteau, tourteau fromager. Regardez, c'est ultra simple à faire. C'est un petit peu compliqué techniquement sur la cuisson, mais il suffit de mélanger notre Charente, exactement. Notre fromage, notre Sainte-Maure avec du sucre et de la crème. On mélange tout ça, on malaxe bien. Pendant ce temps, on va battre des blancs en neige. Alors 5 blancs en neige pour un fromage. Une fois qu'on a battu nos blancs en neige, on rajoute nos jaunes d'œufs à notre fromage. Un petit peu de farine, ça nous fait de notre appareil pour notre fromage Poitou. Et puis après, on rajoute de Charente. Et après, on rajoute nos blancs en neige. Une fois qu'on a rajouté nos blancs en neige, on garnit cette pâte sur cet appareil sur une pâte brisée. Et on va